Дами и господа, този поздрав е специално направен за монката боксьора и неговото семейство специално за монката боксьора, за най-добрия в Троян и Испания, за боксьора оригинално от неговите синове. Авела Кая Гили тамо, за момка боксиора и таролеско семейство. Под Троян поздрав керена педадеске. О монка, о боксио и кај си нај зурало ромален ми фамилија масален тумаре мосте и симан будбари фамилија капабарав тумен вали грми на боксьора. Пак му върви здраво удря онaj дило пенелески андиспания и България. Бокси онaj дило, о боксьори онaj баро Андо Троян, мазете се от него, удря здраво. Човека не е за майтап, има синове като скали и най-красивите жени. Вали гърви на боксьора, пак му върви, удря знамо и не повтаря. Отило Андиспания и България. О момка боксьорът е шунен Словакерова, наши пераве намечавен боксьора е тук. Памен синям думо думесте, одоле си баре легендарија, таро баре Тројано, о боксьори о баре дому како, о баре јумруча. Фали грби на боксьора, пак му върви, удря здраво и не повтаря. Отило Испания и Тројан, те шунено монка боксьора. О патрони, о тарикати, о зорало, о барвало, леле о баро, а кале о саврете жанен, е фамилија наши пераве намен. Душман ава в Тројано, душманка перава пекера, душман ава в Тројано, амаро душманка менел, е момка наши перавен. Бари фамилија и Симан Ромале, наши пераве намен. Gypsy King Vienna.